Welcome back to my YouTube channel. Si Polin Polin. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Tiga ya. Horas. Nah. Nona pepem, ulos haronggoan. Sarung bibi ho. Cei ma. Horas ma angka bapa. Horas ma. Horas ma hita diiring-iring Tuhanta, songon i nang dohot angka sahala ni ompunta. Molo tung adong pe na hurang na lobi, manganju ma Amanta Debata mulajadi na bolon. Pahothon ma hu tonga-tonga ni pomparan, di langka padan na imbaru, sian hajongjongan ni angka na tarsurat, lam boi hu bagakna, i parpeak ni sude pelajaran, laho mangidohon sada humpalan aturon ni Amanta Debata. Jadi malo ma hamu angka bapangku, i na laho mangidohon i di bagasan tangiang, hajongjongan ari na uli ari na denggan on, di bagasan ari tanggal 17 on, na laho mulai marlangka paturehon sejarah, paturehon huta, paturehon marga, paturehon goar, paturehon adat, paturehon sude di humpanan turunan pomparan Toga Pandiangan. Asa boi paturehon angka ruhut-ruhut langka-langka sejarah niula ni ompunta, gabe pasahaton tu jolo ni Tuhan, i na mangulahon na tarsurat, laho gabe mangolu sada partanda keajaiban na laho siulahonon ni anak dohot siulahonon ni boru, na olo marsomba tu Amana, na olo pasahathon elek i pangidoan aek mardalan. Molo nielek ingkon tubu do aek, molo ndang nielek ndang tubu aek. I ma ruhutna. Au ndang boi marroha daging di ruhut ni na mangulahon angka hata ni tondi. Purba ni jolma na tinompa ni Tuhan, adong sipatureon, adong na so sipatureon. I ma ruhut i saluhutna. Jadi asa jamot hamu angka bapangku. Horas angka bapa. Horas. Si Raja Batak. Pembukaan tu pendirian gorek-gorek ni sude tu harajaon ni Sakti Uluan 17 Bahasa Raja Soekarno. Tutup ma buku laklak on sude di dasar laut. Dung ditutup, mangido ma imana. Ingkon laho ma jo ahu pitu hali habang tu huta ni raja i. Ro ma guruna on husok habang pitu hali. Torus ma tu hajongjongan ni sopo partonuna. Ro ompunta mandok, damang mandok. E dabe u, so tung itangkup ho i da. Palua i, pamate i. Ndang lomo rohangku mangido i, mangida i, pidong i. Inna, aha ma alusna? Ndang among, songon na bagak do, lomona ma isi. Ndang dope hutangkup. Ai na hubereng bagak do. Paling ma ki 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 ki, inna, ite non, ite non kon ber. Palua, usir. Baen na ni baliga ite non ma masak. Palua i beu. Inna boruna, aha ma i do. Ai bagak do pidong i among. Aso na ganggu au holan i bereng-bereng da au. Inna. Hape nga mengkel guruna on te. Las do hape roha ni guru ni raja i tu au. Secara songon dia pe ingkon baenonku ma asa boi boanonku guru ni raja on. Inna ma mangkatai sandiri sahalakna. Antong molo songon i mulak ma jolo au. Nga pitu hali apa laho paonon papituhalihon nama. Molo laho papituhalihon annon tangkupon nama au. Inna ma. Ro ma imana muse sahali nai papituhalihon. Tor songgop ma imana langsung tu hapulotan ni tinonon. Tor ro ma boru ni raja i, ditangkup ma. Tor dium ma pidong i. Ia pidong i, manuk patia raja i. Aha ma didok. Ia tu ompunta ma sian tonga ni undung-undungna. Palua i, pamate inna. Ndang paluaonku be i hamu. Piaraonku nama i sampe madua au dison, ninna. Hape nga mengkelengkeleng amangboru i. Mauliate ma ba boru ni raja nami. Holong do hape roham mangida au. Pos ma roham. Molo sisusi simanjojakmu pe au boru raja nami, asal ma ingkon pos ahu di au. Hujalo pe sude parjanjian, kutukan tu janji dohot tu angka ruhut di harajaon ni angka ruhut na hupompa. I ma dalan ni amangborunta i, i na paobatonta i. Papituhalihon ditangkup ma, ndang olo be paluahon namborumuna, piaraonku do i torus inna. Mehelehel ma pidong on. Mehelehel ma, sai ditiop be. Ai bege be sude hatana. Mauliate ma. Ndang au be, torus nama saut tu au i, inna roha ni amangboru i ma tu ibana. Didok ibana ma, hatahononku ma hata, jala tompahononku ma tompa. Nunga ditiop boru ni raja i di au. Manang boha pe bambaen ni raja i, ingkon baenonku nama sapanjang angka laho pakaluarhon boru ni raja on sian on, inna ma. Mulak ma imana, dipangido imana ma angka langkah ketujuh. Didok ibana ma, ah, boha do baenonku nang so boi kaluar boru ni raja i. Ani. Molo ndang kaluar imana, molo torus do imana si Martono, ndang boi kaluar imana, ndang boi au. Tek ma ro ma imana muse. Dung ro, dibuat pidong on te ma muse hapulotan ni tononna on. Raja nami, pos ma roham raja nami. Nga rade be annon i huta jumpang on. Pos ma roham. Ba i ma sidohononku tu raja i. Alai boru ni raja on mangido au. Ndang boi dohot tu hamu on raja nami. Ingkon torus nama on rap dohot au, inna ma. Jadi jugut ma jo ho rap dohot raja on, boru ni raja. Aso laho jo au papungu puning-puningan laho patujolo ni sinamot dohot patujolo ni parjuhut. I ma pandokna tu namborunta dohot tu ompunta na dua i. Dipahundul ma nasida. Ro ma imana. Nga diboan be hadang-hadangan sian kulit ni dagingna. Na sian dagingna do dibuka huling-huling i. Jala ditopa imana manjadi hadang-hadangan. Dipatupa imana ma ruhut tu bagasan. Denggan ma dibalut imana hadang-hadangan i. Jadi didok ibana ma, raja nami, on ma pasahatonmu tu raja i. Molo on sinamot pitu ari ma on. Molo on raja nami, sinamot tolu ari ma on. Parjuhut ma goar ni on. Molo nunga patoluarihon, buka hamu ma hadang-hadangan on. Alai molo nunga papituarihon, buka hamu ma sinamot on. Asa mulak muse harajaon ni raja i di dua. Asa mulak muse kembali sude. Paulahon nami do i raja nami. Pos ma roham, inna. Alai au mangido tu raja i. On ma siboanonmu. Mangido ma au so tung tujuhon hamu boru ni raja i. Alani i do pangidoanku tu hamu, inna ma. Diborhati ma nasida na dua, ditaruhon ma tu pinggir pasir. Dibaen ma soluna. Dilean ma hadang-hadangan on. Ho ma maniop on. Sada ma hamu maniop on, sada hamu maniop on. Alai sahali pasahathon do tu raja i da. Molo on parjuhut, molo on sinamot, inna. Jadi sinamot i ma sipitu ari. Mas i ma na gabe jadi mas na pitu ari pinasahatna tu angka hutala. Sitolu ari ma mulak ma muse pardorbiaon harajaon ni ompunta. Mulak ma sude segala dorbiana. Mulak ma parhorboonna, mulak parlombuonna, mulak ma sude segala hartana. Dung dipasahat on te. Ia dung sae ma i. Sahat. Tong do ijagajaga amangborunta. Boru ni raja i. Na so jadi boi mulak. Ndang aula be ahu tinggalhononna. Ingkon igoarhu do salelengna ibana. Ai tung pauba tompa pe ahu boru rajanami, ala na boi do ipauba ho rupangku. Jadi i do asa holong rohangku. Sandok ndang boi ahu tinggalhononna. Inna ma. Ro ma muse langkah kedua. Dung sae sude mulak sumirsir parartaon ni ompunta Raja Parhutala. Ro ma langkah kedua muse. Ia i ma bah. Rajanami Raja Siadopan. Ia mulak pe hita huson. Holan hudalani pe songon i masihol, molo naung toho do naeng mulak muse harta ni damang i. Ba sandok ingkon laho do hita. Inna namborunta ma tu amangboru. Ai ndang na marangkal ho naeng boru ni raja. Olo do ahu mulak. Alai nunga niangkali ho ahu. Ala naung ibereng ho ahu songon on. Holan sahat ahu annon i, ndang olo be ahu mulak, inna roham annon. Songon i gabe tinggal ahu. I ma na marjanji nasida. Di langkah berikut muse na paduahon. Ala naung ibege barita nga hutatap be, nga saut be sude harajaon ni raja i. Jadi boru ni raja, unang marsak be ho. Nga mulak be harajaon i muse tu raja i. Laho marlangka nama annon raja na dua i muse manang na laho dia baenon ni raja i marlangka. Inna ma tu namboru on. Jadi ro ma namboru on mandok. Baen ma pos ma roham. Rajanami, Raja Siadopan. Mangelek ma tu ho. Asa ingkon laho jo hita mamereng damang i. Nga masihol ahu mangida damang. Nga masihol ahu mamereng di sude angka parbeak ni angka na huulahon di jolo ni damang. Ba mangido ma ahu dohot hormat. Holan mamolus pe hita songon i. Hualusi pe janjim, Raja Siadopan. Pos ma roham. Ndang olo be ahu tinggal di huta ni damang. Asal ma naung hubereng damang i. Sombu siholhu, inna. Gabe jala horas. Boru ni raja. Antong molo songon i, jolo hupangido ma jolo ruhut langka. Asa hulului bulung-bulung laho dalanmu. Dohot mambaen hau partungkoan. Parjanjianta padan di pinggir tao. I ma di hau goar Rasang Bosi. Iya. Hau do goar ni Rasang Bosi. Hau Rasang Bosi. Ndang huta Rasang Bosi. Hau Rasang Bosi. Iya. Ba i pe taho rajanami. Asal ma naung sombu siholhu mamereng damang. Songon dia pe pandokkon ho, olo do ahu, inna. Alai luar do mangalusi manang di bagasan tong do laho mangoto-oto. Namboru tu ibana. Molo tung songon i pe tompakku, boru ni rajanami adopanmu. Ai nunga hupangido i asa saut tu boru ni raja siadopanku. Jala ingkon mangalusi pandohanmu ma ahu saleleng di harajaonku na songon dia. Na ingkon ho ma mangido hajongjongan ni harajaon ni tompakku. Inna ma, dipangido ma harajaon on. Marjanji ma nasida. I ma pamboanna hau Baringin Rasang Bosi. Bosi do, tong do didok bosi i, tong do didok hau, tong do didok baringin. I, antong baen ma parjanjian ate. Inna ma. Laho ma, tong olo manatap do, olo do ahu boru rajanami. Pos ma roham. Anggo holan manatap raja i do. Tongka, alusanku do i. Inna. Ibaen ma parjanjian on. Nga ibaen kian padan isi. Angka hau. I tano Rasang Bosi. Nga ibaen be isi parjanjian. Asa boi annon, dia annon ioto-otoi ahu, ioto-otoi boru raja i, so boi imana mulak bonokku si. I do baen na ipantik hau Baringin Bosi. Hau bosi do tong i baringin i. Tupantik ma i. On ma perjanjian ni boru raja nami. Antong molo songon i, molo na sai ingkon laho do hita manatap raja i, parsidohononku tu ho boru raja, jolo hudului ma solum. Ai ndang laho boi dohot ahu. Inna amangboru, i ma, hu imana. Gabe raja nami. Hape didok imana ndang boi dohot imana, ala sian rohana. Ndang boi dohot imana. Ahu ndang olo be ahu mulak be. Lak boha i ba ndang olo be ahu. Ange, inna rohana, ibagas rohana. Ia i akhirna. Didok ibana ma, lului ma Raja Siadopan. Aha do ro laho solumku baenonmu? Inna ma, ai bulung-bulung do. Ai ndang gale-gale ho ro ai. Daong bereng pe annon, holan dijangahon do songon bosi do annon bulung-bulung i. Inna ma, ilean ma, ipatoltol ma bulung sungkit on tu badanna. Tu badan ni amangboru i do. Jadi ilean ma tanganna, holena. Bulung sungkit on ma manutup ibana. Bulung sungkit on ma soluna. Jadi marmunigi ma imana, borhat ma imana, borhat ma ahu so na dohot imana. Ai ahu holan ahu do na manduga, inna rohana. Burju ma imana borhat. Nga laho mandok dapot panatapan sibundean sian Rasang Bosi. Beh, nga laho dapot nama tano hatuaanku. Laho pajumpang ma ahu dohot damang. Anggo ahu lak boha i baen, ndang mulak be ahu sian. Holan ahu do ipaborhat marsolu. Mandok sahat ma dua jongkal nai, dua kolak nai tu sibundean i. Puas ma imana mangkatai. Didokkon i nangkiningan, ndang boi tailihononku tu pudi. Dijanji hu ahu i, tor naung aha i pudi, ai sajongkal nai nama husan. Ai boi langeanku i husi. I ma rohana. Jadi didok ibana ma, didokkon ndang boi baenonku hu pudi, inna imana ma, ibereng imana ma tu pudi. Ahu laho manduga imana songon on. Pe ulok do hape inna. Ai ulok do buti-buti uhurna i pudi naga. Ai amangboru i do soluna. Na manutupi do bulung sungkit on. Marputor ma solu on te. Ndang sahat be imana tu huta Godang Pardiangan mamereng amana i. Mulak ma imana kembali hu Rasang Bosi. Ibaen ma parjanjian isi. Parjanjian parhorasan Rasang Bosi on. Saleleng so jelas ahu rap dohot ho boru raja nami, ndang boi be hita mulak be. I ma cerita sejarah i. Rasi sadari on, sejarah ni namborunta. Nangkok ma nasida tu Ulu Darat. Dung nangkok mangkatai ma dohot ompunta Saribu Raja, mangkatai ma dohot ompunta Siboru Pareme. I do umbahen na ndang digoari be Ulu Darat inganan ni Siboru Pareme. Anggo nampunasa Ulu Darat i Siboru Pareme do. Ibaen ma goar ni inganan ni ompunta si, kelahiran si Raja Lontung, Tano Banua Raja. Ulu Darat atas nama goar ni namborunta Siboru Saruling, tu Pintu Harbangan, Sianjur. Hajongjongan ni ruhut cerita sejarah. Ai holan imana nama na maniop kunsi Pintu Harbangan, Habonaran, Sianjur Mula Toto. Siboru Saruling. I ma rasi sadari i cerita i, ndang boi be imana mulak tu jolo ni ompunta be, ai nunga marputor muse mulak kembali iboan amangborunta. Ijurna ma Batu Momo Sibundean. Batu Rakrap i. Adong do isi on na terkhusus ijur ni namboru on jadi Batu Rakrap. Jadi Batu Rakrap. Isi Sibundean. Sibundean ma panatapan i nang mandok sahat imana usu. Ro ma amangborunta i, didok ma, e boru ni raja nami, na hubege do nangkining hatami. Anggo nunga sahat ahu ndang mulak be ahu nimmu. Jadi gabe hubuka ma ruhut naung hujalo i, parjanjian i tu ho boru raja nami. Sandok ndang boi tinggalhononmu ahu, ingkon mulak ma hita. I ma cerita sejarah ni si Boru Saroding di tano Ulu Darat. Unang sala. On i tano hatubuan do na bercerita sejarah. I ma cerita sejarah ni namborumu si Boru Saroding. Hadangkadangan na pinasahatna i, sada i parjuhut, sada i sinamot. Asa mulak do parartaon ni Raja Ampar Hutabarat i Tano Urat, Huta Godang Pandiangan. Tarida ma goar ni asida na dua. Magodang ma asida na dua, ro ma ompunta, dipaborhat ma marlangka hasida tu habinsaran. Laho mangalului tano, molo adong tano na kosong disi, buat hamu. Na dipingkir ompunta na dua i do tano na kosong Onan Runggu i, hape tano ni Raja Tindaon. Dung mulak hasida sian i, isungkun ma tuson, ai adong do mangingani tano i hamu? Songon dia do baenon nami? Bah, ia molo songon i do, ririt ma boruna. Bereng na mulina. Aso i dalanmu masuk. Aso adong hamu sahalak martano disi, adong sahalak i tano hasundutan on. I ma pandok ni ompunta Ampar Hutabarat tu anakna na dua i. Dipaborhat ma hasida na dua tu Onan Runggu. Dung dipaborhat, disuru ma mangaliangi tano i, mambaen jabuna disi. Ai na diliangi hasida na dua di tano i. Dung diliangi tano i, ndang diboto Raja Tindaon dope. Diberengi hasida ma koletek letak tano. Dibereng ma adong jabu adat. Bah, adong disuruh hape jabu, bah. Ai idokkon so na tano na kosong. Tole ma. Tabaen ma taktik. Martaktik ma hasida na dua mangaluluhon tano. Ai ma molo songon i do, bah, ho ma dison mangaririt. Ahu tu hasundutan. Asa boi annon dison martano ho na songon dia. Ai nga rade be. Dorbia ni bapanta nga ho. Na horbo dia do? Horbo Sisungkot, horbo Sitingko, horbo Sapang na Ualu, nga lengkap be sude. Asal ma dapotta parpeak ni tano. I ma dalan ni parpeak ni tano Onan Runggu. Ndang holan si Raja Sonang mamungka tano Onan Runggu i, dohot do hahana. Marbada borngin do hasida, marbada arian do hasida, mardomu borngin. Asa dapot tano i, i Onan Runggu sude. I do cerita sejarah tu parpeak ni si Raja Sonang. Dung dapot tano i saut boru ni Raja Tindaon hona adathon sesuai tu permintaan ni nasida na dua. Ia i ma raja nami, molo pangido raja i do nuaeng horbo parjuhut ni raja i, boru ni raja i si Sapang na Ualu. Molo i adat na pinungka ni raja, ai boi do huroha baenon ni raja i huroha. Na sabolak ni hulinghuling ni horbo si Sapang na Ualu i laho hundulan nami raja nami tano. Asal horbo si Sapang na Ualu baen ho parjuhut ni borungku, rade do ahu mangalean pangisi ni bolak ni hulinghuling ni horbo si Sapang na Ualu. Gabe raja nami, ro nasida na dua huson marsungkun tu amana. Ama i do, tole ma. Na dua do horbo Sapang na Ualu boanonmu? Dua. Na sada do? Sada. Asal ma dapot tano. Malo hamu martaktik. Inna amana ma tu anakna. Ala hurang pas dope ukuran taktik teknik pembola hulinghuling ni horbo si Sapang na Ualu on. I malo i nasida na dua ma sesuai tu pangajarion ni amangna sian on. Tu Onan Runggu idok ma. Asa boi annon adong batasna. Songon on ma parpeakna. Inna. Ai hurang pas dope raja nami sesuai tu ukuran ni bolak ni hulinghuling ni horbo Sapang na Ualu i. Ba, hami mangido dope baen latnina ma raja ni boru na boi hupatupa hami tano. Ai sesuai tu parjanjian raja nami, ingkon pe do inna. Mulak ma huson. Songon dia do baenon hamu sarana? Asa masuk tusi ninna. Hape na tamba-tamba si dada dua do mangalap tiki, asa tamba ganjang kuling-kuling ni horbo on. Asa boi sahat tu Sibual-bual. Alai Sibual-bual nama halak Raja Tindaon Martano. Anggo Raja Tano on Arunggu sude nunga ulos pauseang tu si Raja Song. Sude. Sahat ma isi, patingkon ma isi ruhut. Iyo, apas be raja nami ninna. Ndang boi be nasida bergerak. Raja Tindaon tu so mulak be. Mulak ma nasida, ipaboa ma nga sahat be gok ni huling-huling ni horbo i. Among ma gabe horas. Molo nunga songon i parpea. Molo ni adat sian Kariara maranak. Hahanta, haham na dua i, Sinaga Situmorang. Mangido ahu dohot hamu, malo ma hamu na dua marhuting-hutingan mangkatai. Songon dia ma baenon mangalusi hamu? Molo ro huson Sinaga dohot Situmorang, anggingku ma sungkunkon arrunggu. Husahat. Na hamu do na mardus ni roha, i ma dohonon ni siangkangan sian on. Ro annon huon arrunggu. Ai ndang umpat talutu sian taridi. Ai sian do bonana, sian do ujungna. Ndang hahang ma sungkun hamu i sian ninna. Na dua on ma marsipali-bali-balian mangampehon dosa hukuman i ala ni Sinaga dohot Situmorang. I do umbahen na hupaselesai perjanjian naporan tiar pameakan selesai utang tu Tuan Sinaga dohot Situmorang. Na di taon 2003. Hupantik do i nasida, Kariara maranak. Taon 2000 na saor, Kariara on ingkon tumbang ningku. Tumbang be. Jadi songon i ma cara ni parpeak ni cerita sejarah on te. Dung jumpang ma i sada tingki. Ro ma ulo-ulo ni hahana si Raja Sonang. Bah, ai songon dia ma nuaeng i, hu Sinaga pe so na adong be talean tanon taon hahana. Iungkaphon ma hatana sangkababa i. Ai boha ma borunta i ma tu anakta i bah. Hita na dua do nuaeng na mangkatai. Na ninna do tu hahana. Ro ma. Ro ma hahana. Idok, ndang ada, ndang uhum bah. So parhaha pe taho ahu, so paranggi ho. I ho pe taho sude i, tanon arrunggu i, anggo laos songon i do dohononmu. I ma taktik langkah nangkin cerita sejarah on te. I ma langkah sejarah i, di ibotongku sian Pudan, di bapakku sian Pudan, di ompungku sian Pudan, di anggi ni bapakku sian Pudan, Raja Humirtap, Raja Sonang. Itu tidak bisa dihapus. Raja, raja. Na jolo, na jolo. I ma dalanna. Sampe huras i sadari on, martahi-tahi ma damang sian Pudan i san, anakna tu boruna. Hah? Ndang adong be isi ibotomu, ahu nama boru siangkangan on. Hu boru ni bapatuana. Alai ndang boi be jouon na jambar ni hahana. Ai nunga jongjong be na so adat na so. Hah? Aha ma i, umbahen na hape inton i tu boru siangkangan, tu boru Pandiangan. Onte ma. Horas ma jala gabe bapa. Asa pir tondingku manjalo i. Horas amana hahana, horas anggina. Molo so dang hasea i boru Pandiangan i, molo so dang hasea i bapana i, molo so dang hasea i do ni kota pamu ma dilangkon na boru tubuan. Siboan amanat sian goar ni ompunta i. Ni, ison do ma hita na mangkatai on, tano hatubuan na. Ndang boi hapuson. I ma. Ndang boi hapuson. Alai hami ma deba on na sala. Boha molo pinaturi bapa ni bo? Boha molo nirahut bapa ni bo? Bagak. Boha molo so jago on tu dia bapa ni bo? I ma sai dope tu parpeak on. Guntur ma on annon. Guntur, guntur, guntur Samosir, guntur i papa. Anggo sitinjak do ahu. Ahu pe hatindangkononku do i sesuai tu ruhut i. Nata pe na marsiulian antara sitinjak Pakpahan dohot Samosir. Anggo sitinjak on ndang adong, contohna sitinjak singokngok, singikngik, ndang adong i. Alai molo gultom, gultom na ringgit, tujuan laut, Dabalian, an, Pakpahan on, Pakpahan an, Samosir on. I pe tung Samosir on dua do na huboto. Molo tung tamba pe i, sada do, alani aha baen na dua i? Hubukkahon ma. Ndang ma alani boru sisada-sada on te. Na huanak siangkangan i, na si Gultom i. So hubuka. So hubuka. Holan alai dua do anggo goar di Samosir on. Asa boto hamu. Alai alani sisolsolotta ma i, parlangkalangka i angka boru nangkiningan i. I do umbahen na tu hami dipadanhon ibotomu. I do umbahen na tu hami borumu siangkangan. I do umbahen na didok ndang boi da ingkon jouonmu do jambar ni. Alai ro ma hami boru siangkangan on na oto, ndang iboto manang pola mana. Tel ma tontu ma, dia mana bape. Hape ndang iboto imana. Rasun i tu imana. I ma ruhut. Jadi songon i ma ruhut i angka bapa di parpeak i. Ai boha ro belum mengaku iba. Ya dulu, dulu. Sudah, ubat ma i tu hita. Angka pomparan. Nga torop maribur be jolma. Tabaen ma i gabe ubat pohol-pohol. So na hea pola marrimas sian au nang pe songon i. Marrimas pe au bukan marrimas mambaen gabe sala, tidak. Boha do baenonku mangarahon angka bapakku. Boha do baenonku. I ma daging konte na mangaruhuthon angka ruhut i. Asa botoon ni hamu angka bapakku, i ma cerita sejarah ni namborumuna i. Baru na tu langkah kedua ma muse cerita sejarah on i tahta ni si Raja Batak. Porlu do naeng unei hamuna. Jadi na adong na hurang boi sipatureon. Na adong na lobi boi sipatureon. Mambaen tu na denggan. Na jolo, na jolo ma. Ai iba pe ndang hapuson i. Hamu ma jolo. Au pe boru siangkangan, na boru Pandiangan. Anggingku ma ialap on. Boha ma baenonku, boha ma tu mandok, ni on inang naposo, beh, ndang pola do. Asa hudok jo na i pudimi. Ni ma bapakku ni. Tung so hea idokkon inang naposom. Na ni jolo ni Tuhan. Ha? Alai unang jo songon nangkiningan. Ito marangkap nangkin ibotong ho. Ha? Hudok do, bapakku di, ketua nami di. Kan ningku do. Boru Samosir do ialap ni pudimi. Asa iboto ho. Unang. Ba i do bapakki. Alai ingkon boto ruhut. Ndang hita mamungka. Angka ompunta na parjolo i do. Luluan tu na undenggan. Jadi au sabotomu nga marsimpan be au. Makana mate bapakku na tu dalan ketua Laum Gultom. Amangkatai si bapakkon, amangkatai botongkon. Umbaen na lam malum rohangki. Bah, ai ndang martangiang au annon. Molo mangoli paramangki. Asing ma jo inang-inang nai. Ai tong di anggingku. Molo mangoli paramangku si Judan i. Bah. Ia unang ma jolo contohna 50 juta. Ba ndang pataridaon goar ni amang niba na marama. Ai huhophop do sude angka botongku. Gelleng do ho bolon. Porlu do ia hutarida angka botongku. I do na porlu ia. I ma so hupapatar i na so botoonmu. Ai songon na sisik-sisik do i na roham. Ituntut nangkin ruhut adat on te. Asa botoonmu paradatan i wajar do i. Hamu ma jo nuaeng, ro ma hamu angka botongki do. Na bodari nga hupatorang. Dai ma namboru. Adong ma sangkap nuaeng di bagasan roham. Sian balga ni roham do laho patorehon i. Gabe ubat allangon ni hami angka botoma. Adong do hamu mandok songon i, hamu angka paramangki? Kan ndang adong i. Age sere? I ma ruhut on te, anggo ia au ndang sahit tu bapa, di gabe hubereng sejarah i, si Raja Umir Sapi, dohot si Raja Sonan i. Holan i do sahit ni namboru, si boru Saroni. Ndang adong janda sian i. Ndang adong holan ni botona na dua i do. Si Martanto i. Holan i do torus. Andung ni namboru i. Songon manusia mulia. Na marpinompar i. Holan angka ibotona. Ate he Tuhan. Asa na ingkon taononku mangkophop osu. Anggo sada pe angka pinaribot i. mambaen di na mengkel tu boru na punu on. Mangkokop namboruna i di boru sadari. Iboto ni. Partubuan ni boru adi. Alani goar ni damang na dua i. Posolam. Au marga Gultom. Tonahononku ma tu angka pomparanku, tu angka pahompu sogot. Tung na so jadi marsiolian ni namboru da, posolam namboru. Na marparau, na marparau. Nang da buru kau buat main jualan ni. Ndang na so hualoi sude angka na ompung i. Ingkon marsiap do boru adi. Mauliate ma hudok hami angka raja ni hulamu on, nuaeng naung adong boru na jongjong tubuna boi tu parhatahataon hami badan dohot tondi. Hami do na so ra manjalo angka raja ni hulahulamu on, angka panuturion na ipaboa ho tu hami. Ala songon i dope pangantusion nami. Dia na sai tangis be namboru. Nga loja ho na mangkatai han nangkin. Tambai ma hata muse anggo tangis unang be. Nga loja ho. Magodang angka na siar-siaran hubege. Songon ari ma marumur au 78 taon. Adong angka na siar-siaran. Ndang na masuk tu rohangku i. Ala ndang adong tarida bukti. Ni on ma bukti na niulahonmu tugu ni ompunta tugu Pandiangan on. Naung dohot au pa mangihuti angka dongan pangurusi. Songon i, songon i pe hape badanku. Martong balga do hape tondingku. Dua han Nainggolan. Mulai pukul 8, dua hami dohot marga Pakpahan, tapasahat so i dalan on. Hape marga Pakpahan on marsahat be barita i labuan hubaen. Inna lama jo inna. Hubaen ma satonga jom, satonga jom. Mulak ho da, asa huta mulak. Ndang adong be dalan, na pardalan pat nang hita.